Witajcie, tu Michu Gicior i... Michał, czyli Aha. Michu. No, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić wyrzutnię na podstawie TNT. Pierwsze, co musimy zrobić, to długość tej całej wyrzutni. Powinna być ona na 8 kratek. 6, 7, 8. Po drugiej stronie też. Po drugiej stronie też. 8. I połączyć je. No. Teraz trzeba zrobić piętro pierwsze. Piętro numer 1. Dajemy dwa klocki po prostu. I robimy to samo, co robiliśmy na dole. Ku podstawie. Oczywiście jeszcze z drugiej strony. No, okej, zrobiliśmy. Teraz trzeba zrobić schodki, by czerwony proszek miał dostęp do góry. No mniej więcej prowizoryczne schodki. No. No brawo. Widzę, że umiesz z cociejkami, ale teraz już bierz się do roboty i stawiaj tu redstone. I teraz tą dziurę wypełniamy TNT. O, dobra. Teraz tutaj na dole musimy wlać wodę. Dokładnie. A teraz no musimy podest na kolejkę. Tak, gdyby to było na górze, przypominałoby takiego jakby przód ryby piły. Albo kaczkę. Jakie schody? Kolejkę. Tory kolejowe. Ja chcę być wystrzelony, tak. To było moje marzenie. Aha, no fakt. Dźwignia lub przycisk, to jest obojętne akurat. To może być płytka naciskowa. Dobra, dawaj, robimy. Ciężkie warunki, ale robimy. Teraz już zrobię kolejny. No rób. Kładziemy tutaj dźwignię. Kładź kolejkę. Trzymaj. Dawaj. Dzięki. Teraz pokażemy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jest? No miałeś podjechać. Jej, ale było super. Ale miałeś podjechać, a nie stanąć tak. No nie, wariacie! Wyłącz to. Coś się nie udało. No wiem, bo masz podjechać. Jeszcze raz, gdzie jest ta kolejka? Nie ma nic. Zrobił. Małe problemy techniczne. Łap. Dawaj. Teraz już powinno być good. Okej. Chodź bliżej. No jestem bliżej. Okej. Okej, dobra, dawaj. 3, 2, 1, start! I... No było Jeszcze fajnie. poleciał. Lecę od tyłu, wiesz, bo mnie zabiło. Zateleportuję cię. Nie musisz, ja widzę, ja wiem gdzie jesteśmy. Albo dobra, już teleportuj mnie, bo się zgubiłem. Okej. Teraz taką wyrzutnię można ulepszyć.
na przykład dać kolejne piętro. Wtedy po prostu wyrzuci was dalej. Ale to drugie piętro przedstawimy w drugim pasie, ponieważ nigdy nie zadowolimy. No właśnie, no to na razie. Cześć.